Asi milan kërke temperatur si sotam energjet, mi të vëjksime kasota. Lomli kër vëjksime sot energjet etë si kanë dë sojusëna, aga vëbëllë me ta me hopis me hani listërët të hasel energjega. Nëjtëks vëbëllë me jollë me pannut hujni ku pujt të pëllema, ja ta me sele ka pannut generatëri pëllema. Kërës me sa me kasota të kërke temperaturi, he të me hani listërët. Yks variantan ku mu të vedeli ku vëjkasi ja siis lasta sele lainel paisuda. Paisudas maht muutub, tehakse mehaanilis tööd. Carnot ringprotsess on ideaalne näide sellisest protsessist. Carnot ringprotsessist õppimine annab meile hea tagapõhja selleks, et mõista sarnaseid ringprotsesse. Carnot ringprotsessis kasutatakse soojust, et teha tööd. Soojus tuleb kuumast allikast, ehk soojendist, ja jääksoojus läheb külmase kohta, jahutisse. Carnot ringprotsessis me eeldame, et soojendil ja jahutil on oma kindel temperatuur. Nüüd Carnot ringprotsess erineb teistest ringprotsessidest, kuna kõik muutused tehakse pöörduvalt. Carnot ringprotsess koosneb neljast sammust. Esiteks on kokkusurumine. Ja siin kokkusurumine toimub isentroopiliselt, mis tähendab, et aine entroopia ei suurene. Teine samm on kuumutamine. Ja siin aine puutub kokku kuuma asjaga ja võtab endale soojust. Nüüd kui aine on kuum ja kõrge rõhu, on võimalik sellega tööd teha. Ja seda me võime teha, kui me laseme selle lainel paisuda. Paisumisega maht suureneb ja sellega on võimalik tööd teha. Peale paisumis toimub jahutamine ja sellega jõuame tagasi algpunktini. Carnot ringprotsess võib käia ka tagurpidi ja siis on see ideaalne külmutusprotsess. Nüüd vaatame korraks, miks Carnot ringprotsess on eriline. Kuna Carnot ringprotsessis kõik muutusi tehakse pöörduvalt, siis ainuke energia, mis läheb kaduma, on see, mis antakse jahutile. Seega protsess on teoreetiline, kuna päris maailmas protsessis on pöördumatud ja energia läheb mujale kaduma, näiteks hõõrumise tõttu kokkusurumisel või paisumisel. Siis nüüd see tähendab, et ükski soojusmasin, mis viib soojus kahe kindla temperatuuri asja vahel, ei saa olla nii tõhus kui Carnot ringprotsess. Teiste sõnadega, Carnot ringprotsess näitab kõige rohkem tööd, mida on võimalik teha, kui kanda soojust üle kahe asja vahel. Nüüd, kui me saame ka arvutada Carnot ringprotsessi kasutegurit, siis see näitab meile teoreetilist piiri. Ja siis me saame võrrelda seda sarnaste soojusmasinate kasutegeritega. Kasutegur üldiselt näitab, kui palju me saame, näiteks kui palju energiat me saame, jagatud sellega, mida on vaja sisestada protsessile, et seda toota. Ehk siin kasutegur on kasulik töö, mida saame soojusmasinast, jagatud soojusega, mida me protsessile anname. Esiteks arutame kasuliku tööd, mida me protsessis saame. Kun on ringprotsess, me teame, et olek lõppus peab olema sama kui olek alguses. Ehk esimene seaduse järgi kõikide sammude energia muutused peavad võrduma nulliga. Me saame energiat paisumisest, aga peame ka tööd tegema, et aine kokku suruda. Seega, kui arutada kasuliku tööd, mida me saame paisumisest teha, on vaja lahutada paisumise tööst kokku suurumise tööd. Nüüd tähisame seda kasuliku tööd kui delta kaksik V. Nüüd järgmise sammuna asendame kuu töövalemiga. Ja kuna on soojus, siis kasutame soojuse töövalemid. Siin temperatuur ei muutu, siis me saame selle integraalis välja tuua. Nüüd on lihtne lahendada seda integraali. Siin on lahendus olemas. Nüüd saame asendada delta kaksik V ja delta Q kasuteguri valemisse. Ja lihtsustades näeme, et Carnot ringprotsessi kasutegur sõltub ainult soojendi ja jahuti temperatuurist. Ja mõnikord kirjutakse seda valmi natuke teisiti, siis ma näitan seda ka. Ja selles võime järjeldada, et on võimlik tõsta soojusmasina kasutegurid, kui suurendame soojendi temperatuuri ja või vähendame jahuti temperatuuri. Ja nüüd kui panen neid kasutegurid joonisele, võime näha, et kasutegur on suhteliselt väike soojusmasinate jaoks. Enemasti kasutegur on väiksem kui 50%. See viidab sellele, et kõik energiad ei ole samaväärsed. Näiteks elektriline energia saab teha rohkem tööd kui sama kogus soojusenergia. Siis kokkuvõttes, Carnot ringprotsess on ideaalne soojusmasin. See ringprotsess näitab kõige rohkem tööd, mida saame teha soojusega, mida viiakse üle ühest kehast teisele. Kuigi see on teoreetiline protsess, mitmed reaalsed protsessid on sarnased Carnot ringprotsessiga. Üks näide on aurujõu seadmed elektrijaamas, teine on võibolla külmutussükkel kümmikus ja Carnot ringprotsess aitab meil mõista neid reaalseid protsesse paremini.